Ne henlo nang archak, nang henlo ne archak pu athepi enponsi Bekro Terang Chingrum Amei kebipon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Lower Tarapung Saitaro arong along Bekro Terang Chingrum Amei pamanponlo. Bangso asai kepamanpon nangkok ke kur isi keduk kesung adam asar pangri pangdon along kacherap thekji aphansi bangso Bekro Terang Chingrum Amei pamanponlo. Lapen kur isi phutung phitung kachelir kachelor kenangsot pu mathadamsi bangso amei kebipon. Lapen non ningkan kethom chok-etlo. Lapen non kevangji apor ahut sita Bekro Terang Chingrum Amei pamanponbomji lasi kachinghon Bekro Terang kedo-an aphan sita moning asengkan ahut ke un-an alir acham pipon nangji, do-an Bekro Terang kedo-an aphan sita nangchetongdun nangji pusi birta achatai along pen choningripon. Bekro Terang Chingrum Amei pamanpon lake edon pen tangka 500 chirungponsi bangso amei pamanponlo pusi Rajiv Bey ahin pen pherangke atum athengno birta nangpachinidun. Tangte pherangke atum athengno nangpachinidun alamthe arjusinang. Nilip pen Lucas Sangma. Bangso nangtum Noksong kachingrum aphuthak ithi thini thani gima. Choro parpiklo la nelitum Noksong aphan karjupon apot lapen itum along nangkachetongdun apot, aphrangsi abangke nelitum kethan kangtung abangke lalo. Nelitum kachingrum athe abangke nelitum ke akaprek kali, nang henlo ne archaklo lapen ne henlo nang archaklo. Labangso kachethan kachepare lapen adunthu abangke nelitum rong along, Saitaro rong along nelitum ha mentune penta sar pen thedun rap atumlo. La anparta me nelitum aphan thang kapasiksak ave apotsi nelitum arusose ilitum ke medunsen nangji lapen chokdunlim nangji, ilitum anok hum atum, ilitum anoksong atum an abangke sar alam pate pekpedet nangji lapen la Chinthong asar pen chenglok, pherangke pen chenglok, bekar asar pen chenglok, la kadokave rong aron atang ateng pen dodun thak pime nangji pu nelitum kachethanpon. Labangso kachingrum alamthe abangke lahelo. Tangte nangtum la keduk kesung kadokave kacherapji lason aphan ta nangtum planning bonaipon do ma? Nelitum ke lahelo, lasi nang henlo ne archaklo lapen ne henlo nang archaklo pulo. Neli lal mane neli jongsi sungdet boidet pulo tangte nelitum thurjok pensi nelitum alangliphan rap chitudunpo. Nelitum tangka avedet ahut tame nelitum ke sang elindet tame nelitum ke chijor sitame mate haladak tame thonnam nang, once tame nelitum ke chingvaipon lapen cheparaipon. Tangte nanglitum labangso non kachingrumpon ke nangtum konat arong pen lo nangtum? Nelitum non amat ke arong kaprek ave, nelitum ladak Saitaro arong amekar atum det, nelitum akaprek atum pen ave, lasi nelitum abangke mainly ke focus abangke nelitum ke lalo, ilitum arong along, Saitaro arong along abangke ilitum abangke dothak pime nangji, ilitum si choklim amekar plang nangji pu nelitum ke main ke lahelo lapen adunthu abangke nelitum kesungdet keboidet ahut abangke nang ne archakdun nangji, lapen nang kesung ahut abangke ne nang archakdun nangji. Nelitum labangso agreement ensi nelitum ke lapusi ningkan kethom an pining abangke kechoklo. Chok. Labangso sopinso atum labangso organize along nangtum ketun kedang kadokave kesik kedang dun ko-an nangli ning arong lo? Nelitum ke lahai ke neli ning arongpik alam lo. Athema nelitum la Noksong isi along ke nelitum lahin lahin ta mesen nangji pusi nelitum ning cheparongpon lo. Choklo.